jisu kwa nini se subu ju soma jikwanya se padre piu judemu rosodo ile se padre piu bema padre bemanya baba bema imami alo catholic ti phabute father kwama kwabi lama alo kuma wonyane piu tengai me padre piu bithle bema alo se padre piu tsiyoma jikwanya Francesco Foggione bimyabu itanya titu hi ha hi tsushiko ngwa haman tsungwa nite Italy kwai Benevento bema mekwama Pietrelcina bema tsoka kwa chemu shabu I baba minya Gracio Mario Foggione ngabu I mamanya Mario Giuseppe Di Nunzio ngabu I baba bi mamanya Hami Yizasu ngabu I wati hinya ha te bodesokwa akhu setama ha se jwama te hin la chonga bu tinile tinni ti phabu chutiama myasaya manne kwa thengai me bama te hin la chonga bu kumali ma chu mama lideng fakaya manne kwa ngai mi akhu setama te hin la chonga bu Francesco nya athengai me ko de masa nalu tiasu thiru nga bu titu hi ha ku chu shikote inya usate omye khoni habe moni thiliushi amya jobu Gulisini inya usamyu me namabiu tu soni shangai mi puza shiza majoma wunini shatyalo Francesco tu suwa namabi ibabanya America kwa jisini myuji yalo Gulisini iza Francesco te tu suwa namasetu bu Tituku ha sako ti hama chuni itzi tsingwa kochi lote Kabuchin bema dipazu ne kwa duwa namasetu bu Tituku ha shiko ti haman zishini kwanya dipa myubi kude koruwa bu Gulisini inya ha depote sikwa akhu myujwama dipa tironga bunga jinin ne kwa ngay mea akhu sejo ha se akhu sejo mami jama ne kwa ngay me soza de nima volina mienye bunye nima ne kwa sili pemu nama inya mami jaba lama dipa tironga bu Gulisini ili mami jama wunye soza tutu mumunya Holy lasene ha depote sikwa akhu setilioshi iwa titsne kwa alidu dama pyulosha amya tili yikubu kumali matsi inne kwa alidu datimanya chipele pe umukwa sipa yesu nadu ngwa ma jwama ngabu atengai mi ile pe chipe kwa bi sido diama nadu jwalo gulingai mi guma nadu nya atengai mi bunama kali atengai mi nadu ishe libitili tabusenye inadu kwa bi do lama shi sinya ichibu matsune akutsune ka chama ebusu tili do bunga guma nadu ngwa manya sipa yesu le ite glama shajidu ngasni tema shajidu de ito khwali sinye soza amya zubi inya tili shajidu de meba lama ngalo bi iya tengai me bema jobu inya tituku ha chotse hi ko ku haman tsu sanyi te kwa ko di chulibu I pa henya ku haman tsu sanyi te ngalo temanya se shema padre piu ju ngalo